Alright mga kabandera, may gid nga gabi ari kita diri subong sa area sang Camp Valdez. Kon sa diin may nagluntad diri isa ka vehicular accident mga kabandera. Ari makita nato no ang nadagdag ang isang katangkal-tangkal. Di kitaon. Katangkal mga kabandera ang makita naton diri sa may area sang Camp Valdez, kung sa diin nagapadulhog sila sa ining taas sa dalan. Padin pa kamutan ni sir? Pabulata sir. Pa? Pabulata. Pabulata. Are sound driver. Tay anong ginimo nyo sir? Pang na may wala mo nadala sa pagdagdag? Nagkulob ang motor, wigit kami. Nagkulob ang motor. Oo, abi na mo, pitagan kami gani. Kung wala gali nagkulob ang motor, dalagi ka mo. Oo, dala kami. Ang si misis mo din nga sakay? Wala, duwa kami sa konpon, upod nga doon bata. Bata mo pod mo. Oo, hindi ko na bata. Okay. Gaan ka sa buli sa likod mo na yon. Oo. Mayo lang gid dili nong wala ka muna kwan. Tani. Pagkulob diyan, abi na mo, pitagan kami. Kita na mo motor mo, pitag sa mo. Naglapaw lang sa mo no? Naglapaw lang. Diri na ka muna dagdago. Diri dapat dikta sa mo to. Okay. So ra mga kabandera, ako tanawon nato na hindi sa masyado kitaon pero ari sa madalom nga bahin. Di ka mo palin sir? Di pa mo malin? Inubaan. Pwede ka mo tani? Bulata ini sa tani. So amoy na ni sitwasyon subong. Di may lang wala mas lang mga pilas. Oh. Wala mga pilas. Gamay lang man. Okay, pabutong na lang. Ate, muligan ka.